Baabu 313, ka Riyaadu Saalihiina, darsi en nahwi. Haɗugol man dakhala, kala naatuɗo, alayhi, hara hino e hoore makko. Man dakhala alayhi, kala on mo hewti e hoore muɗum, kala on mo hewti tawnde muɗum, 10 Dhil Hijja, 10 donkin arane ɗen. Wa araada, tawa himo faala, an yudahhi, nde o layyoto. Bi maana kala mo 10 donkin tawi, ko ɗum faandaa. Hara himo faala layyagol. Haɗugol on ɗon an akhdi, gaay taƴugol, gaay ittugol shay'in, hay e huunde, min sha'ri, immorde e leeɓi makko ɗin, aw azfarihi, ma peɗaali makko ɗin, hatta yudahhi, haa o layyo. An Ummi Salama, ƴettaama e neene Salama, radiyallahu anha, qalat, ɓe maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, man kana lahu, kala laataniiɗo ɗum dhibhun, kirse, yadbahu, ɗe o anniyi hirsugol, ko wi'etee ko layya. Fa idha ahalla hilalu dhil hijja, si lewru donkin ndun darike, fala ya'khudanna, wota o ittu huunde, taw memu huunde, min sha'rihi, immorde e leeɓi makko ɗi, wala min azfari, wonaa peɗaali makko ɗin, shay'an, hay e huunde, hatta yudahhiya, haa o layyo. Rawahu Muslim. Si hirsoowo layya on, masalan, so o ittii peɗa maa o fembike, haray o waɗaali keeferankaaku, o yaltaali diina, layya ko o layyi kon kadi bonaali. Kono o waɗii ella, o waɗii bonnere hun seeɗa, ko ɗuytata baraaji makko ɗin. Ko ɓuri moƴƴude kon, kala tawɗo hino fiɓi layyagol, si wonii sabbordu donkin heɓii 25, 6, 7, ila ɗon yo fembu kala ko fembetee e makko, o itta peɗaali ɗin e makko, o habbitoo ɗon hannde kadi, si wonaa hara ko nganto o heɓi, ko fembinta mo forcé, maa ko taƴinta mo peɗaali ɗin forcé, hara o memaali haa o layyo. Wonande an mo maraa ko layyetee, toujours an kadi hiɗa toraa mentenugol ɗum ka teddingol lewru ndun e ka respectugol sunna on, anndina Alla e Nelaaɗo muuɗum on, an kadi ɗoo a maraa ko layyetee. Kono si Alla jaɓi, a reenoto wano marɓe ɓen reenorta non. Wallahu a'la wa a'lam.